Omo hai khlaijak tini phainai rokno bo ang koino je norok bo thansani mari phaimani bagwi belai belai khe hambai. Chwng joto thansa mario samung tangbainai, chini last fight Bubagrani je uansukmung, o uansukmungno chwng joto dojjo sojjo bai chwng je chinta dhara khaiwi aro 3-4 mas chini je Bidhan Sabha nirbachon, o Bidhan Sabha nirbachon chwng thansa khlai lorai khlaiwi chwng je sara Bharat sorkarno, Tripura sorkarno chwng proman khainani nangnai je 25 bosor tini dirgho din je Bharat swadhinni por theke chini borok rok rajnitik bai je kubuljagwi bibhinno je pod bai bibhinno rang bai paijagwi chwng aro paijakliya, abo last chini je demand, last chini je Greater Tripura Land, o Greater Tripura Land no success khainani bagwi, thansa wngnani bagwi joto chini Bubagrani je uansukmung, Bubagrani je satani tolao chwng joto phaibaikha. Ebong chwng agami dino aro phainai, chwng thansa khlai samung tangbai sinai. Joto tabukbo o elakao jara BJP, Congress, CPM jara khainai rokno ang koimung, Bubagra je bo tini kuno obab ya. Tini Rajprasad tongo, bibhinno jagao tini bini nok tongo, hok tongo, boroni je Raj poribar kuno obab kwrwi tini, er pore bo chini Bubagra sao ang tini lorai khlaini phaiya, montri chani phaiya, kaje eisob kaham uansukmungni loge chwng himjaknai dorkar, Bubagrani logeo chwng chubachu rinani dorkar, je joto duk phari, je joto duk sima, je chini khomota tongsa chwng Bubagrano chuba lainai, aswk sagwi tai waisa joto oro phainai rokno ang joto nani khapangni hamjakma yapharwi, aswk kok ani kok orono pairikha, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Dhonnobad. Bishesh mohodoy, Maharaja, oro phai manjak phaijak chini dirgho dinni o elakani MLA ebong Tipra Mothani President, chini Bijoy Kumar Rangkhol, oro phai manjak phaijak chini MLA Brishaketu, chini Chairman, jotoni mung saliya, somoi khub kom. Oro tini ang khwnakha CPM ebong BJP ni 41 family, 113 voter chini borok CPM ebong BJP yakai Tipra Motha chini Bubagrani je thansani mario phainai, obono bagwi belai belai khe hambai. Kaje obo thik kokno, chwng onek bosor neta khailaikha, chini Bubagra sao, chwng onek bosor leader khaikha, onek bosor political ni neta khailaikha, bibhinno party khailaikha, A theke Z porjonto bibhinno dol chwng khailaikha, kintu chini bagwi result zero. Oboni bagwi Bubagra sao last fight, ei last chini je thansa, Bubagra sao chwng montri ni bagwi chwng boro tini MDC yakagwi opposition leader yakagwi phaiya. Chini MLA Brishaketu Debbarma MLA yakagwi oro tini MLA ni bagwi phaiya. Chini Dhananjay Tripura MLA, tini MLA yakagwi tini Tipra Motha aro MLA ni bagwi phaiya. Chwng joto thansa ni bagwi chini Bubagrani je uansukmung, chini Bubagrani je thansani mario chwngbo chubachu rinani bagwi ebong agami dino chini thinangni bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi je chwngbo ek dino chwng thwimani pore phano jate sajak tong je chini MLA rok, MDC rok kwbangma Hangso Tripura, Brishaketu Debbarma, Dhananjay Tripura aro kwbangma je.